Хараход уян улганын гүрдэг дэг культурдаг база чигсэ чуртаста кирексэн сертэп регионал арасындагы семинар на түстэвизэ хакасидагы хараход уян кызларын өнөт библиотекасы болша. Иштерлиген ала дёк ахбандагы хараход уян кинектанын клубында. Першыл сханар кызлар крайнын база хакасина специалистеры. Прайз улар хараход уян улганын атоқчылар. Хайзэда улган садында, хайзэда муниципалин пүтүстердегі өнөт библиотекаларда. Нуга келгіп бу семинарға. Көп конкурстар неме иштерге біз тактильный книгалардың аны пілзінір анта книгалар бар амының мандары тоғын зынір біздің прай районыр алдағы городтағы тоғын жылыр келгі біз бұл семинарға біз бозы біздің көп книгалар сығарғы біз бозы біздің көзінің хакас жонның нымықтары сығарғы біз ол прай кішігі бала жықтырға базы специалистерге біздің көп неме материалдар бар, оларның танысы палзыныр. Семинарның түстігжілері де ол керек материалдарының өнетін көздігі денмен салғынар. Анды қарақтар ойын базасаңай көрбен жеткен олу күшеге қығырар ондай бешеткен тиргілер прайсы ғарылып бірғынар. Олғанырға кемнелігін өнетін букварлер, книгалар, база тетрадер көзділігін ұрмынды. Анды балаларның тоғындарын же воспитателерге литература асханы сығарылша. Анныңар қақасыдағы специалистер бұл библиотеканың пик бағылы сұшчалар. Базы мұндағы сенің семинар ештірілгенді оға олық тұзы ағылды оларға. Мен келгім асыстың, пістің садектің ады тереге садылшы. Пістің группа Хумай Харықты көршетқін группада тоқшым. Пістің группада 13 балы, 3 жастың 6 жастыға кері оқалар жүршілер. Ақшы Харықтары Касаглазиялы болшылып, Эй Амлепия болшылар. Күгініме келгін Черногорстағы тифлопедагог жоқтан қадығы. Рама, прозрачная рама, ара чухтан да ходил олгандрдан, тох чатхан кюсткан, а на опыте на андграма группа да идерм сахс пар парам. По семинару в Тасха Хакасия культуры степ хазна программа за хостера кирилде. Аннгар ан нихтерен да влуха база идилган республика на культура министерства знан. База чахса полсхан манде республика да харахтан кинекта клубы на чаячи умазе. Олар алтлан на сарм кибилен на база кибилистерна удурланар.